annan väikse ülevaate päevakavast ka , et me alustame kogemuslooga , et eelmise aasta stipendiaat ja mentor räägivad oma kogemustest ja võib-olla annavad ka mõned soovitused , et kuidas paremini koos toimetada . siis tutvustan mina konkursi statuuti , vaatame taotluste menetlemise süsteemis ka meie taotlusvormi ja siis räägib vabaühenduste konsultant Kaisa meile natuke hindamiskriteeriumitest ja kuidas vabaühenduste konsultant teile antud konkursi juures siis abiks saaks olla . ja abiväena siis chati jälgimisel on meil KÜSK-i koordinaator Kaoka Kärdi ka siin olemas . ma arvan , et küsimustega teeme nii , et iga nii-öelda ploki lõpus vaatame üle , et kui palju küsimusi on ja kas jõuame hakata jooksvalt vastama . ja kui tuleb palju küsimusi ja ei jõua kõigele vastata , et siis vastame neile kirjalikult ja paneme selle dokumendi kodulehele üles , et sealt saate siis need vastused leida . ja samamoodi ka see salvestus on siis järgmise nädala esimeses pooles meie kodulehelt leitav . aga annan nüüd siis sõna Maile ja Erkile ja ise olen siis tasa mõnda aega . aitäh , Kerstin , selle sissejuhatuse eest . ma ei tea , Erki , võib-olla lehvitame korraga siin meie osalejatele ka , kes on meid kuulama tulnud , et mina olen Mai ja mina olen siis täna selles kogemusloo jagamises stipendiaadi rollis ja minu mentor oli Erki . ja tere , mina olen siin Aanja Mättalt , tervitan kõiki Aanja maalt , Võrumaalt . ja meie Erkiga leppismegi selliselt kokku , et meie teeme täitsa niimoodi vabas vormis seda oma kogemusloo jagamist niimoodi , et üks alustab ja teine jätkab , nii et otseselt esitlust meil ette valmistatud ei ole ja ekraani me kellegagi jagama ei hakka . aga lahkelt kutsun ka üles , võib-olla siis , kui te tahate midagi küsida konkreetselt meie käest , siis lahkesti võite seda teha  võib-olla mõte on siis üldse sellest , et alustame ikka päris algusest pihta , et kõigepealt võib-olla paar sõna selle kohta , et milline oli siis nii-öelda mis oli selle otsuse taga , et mina seda stipendiumit otsustasin taotleda ja kuidas ma siis tegelikult Erkini jõudsin ja Erki saab siis üle võtta ja võib-olla kommenteerida oma vaatenurgast ka , et miks ta oli nõus mind oma nõustatavaks üldse võtma  esimesel aastal ma stipendiumit otsustasin mitte taodelda , kuigi ma olen Naviküla eestvedaja olnud juba päris pikka aega . mõtlesin , et selline uus asi , et ma esialgu veel jälgin , et kuidas see üldse toimib ja mida see täpselt tähendab ja mis siis ikkagi oleks see , millele mina võib-olla seda tuge enesearengu mõttes juurde vajaksin . aga teisel aastal ma tundsin , et nüüd ma olen selleks valmis küll ja tegelikult ka meie kogukonnas olid asjad niimoodi läinud , et ma nägin , et nüüd on sellist võib-olla eestvedaja tuge mingitesse kohtadesse rohkem vaja . ja minu mõte just eelkõige oli see , et kuna seal stipendiumi taotlemise juures on ju ka seda enesearengu punkti päris palju esile toodud , siis mina selle tegelikult fookusesse võtsin ka , et minu eestvedaja praktikas oli toimunud mitmeid asju , ma arvan , et iga eestvedaja võib seda öelda , et on keerulisemaid hetki , on võib-olla selliseid lustakamaid , lihtsamaid hetki  ja ma päriselt tundsin vajadust ka , et need keerulised hetked on vaja kuidagi läbi arutada ja võib-olla arutadagi läbi kellegi hoopis teisega , mõtestada läbi ja mõelda , et mis siit nüüd siis päris õppida on , kus saab teha mingeid asju paremini . minu teema oli päris paljuski seotud ka kommunikatsiooni ja just selliste võib-olla suhtluskanalitega seotult  ja siis teine nii-öelda selline koht oli see , et me tegelikult juhatusega nägime ka , et meil on päriselt vaja arendada mingisuguseid lahendusi välja , esiteks näiteks kodulehekülje näol ja siis rohkem proovida seda , et keegi meist saaks olla rohkem seal seltsimajas koha peal , et olla natukene rohkem avatud inimestele , et see maja ei oleks ainult ürituste jaoks , vaid et see oleks nagu võib-olla rohkem avatud ka vabal ajal ja inimestel tekiks sellist spontaanset läbiastumist ja suhtlemisplatvormi rohkem . ja Erkiga me olime siis varasemalt tegelikult tööalaselt ka kokku puutunud , et me ei kohtunud esimest korda selle projekti raames ja kui ma tegelikult mind abistas see nii-öelda nimekiri või list , mis oli ju ka KÜSK-i kodulehel vähemalt toona olemas , kus mentorid olid reas ja kui ma sain aru , et Erki on tegelikult ka seal listis täitsa olemas , lisaks sellele , et ta minu telefoninumbris on võimalik mul tema number valida , siis see tegelikult minu jaoks viis need otsad kokku , et ma teadsin , et ta on ka selle algatusega seotud , me varem polnud sellest niimoodi rääkinud
ja tegelikult Erki tuli mu mõttesse just sellel põhjusel, et ma teadsin, et ta on kommunikatsiooni valdkonnas pädev ja oskab mulle anda head nõu, kuidas neid suhtluskanaleid ritta viia. Ehk et siis üks selline minu arengu punkt juba tema tuge saaks korralikult juurde. Ja teine oli see, et ma lihtsalt, kuna ma tahtsin ja olin valmis selleks, et ma mingisuguseid pooli enda kogukonna praktikast avan, mis võib-olla on mulle keerulised läbi analüüsida, siis ma teadsin, et Erki mentorina võiks olla selline inimene, kes saab aidata võib-olla ka seda poolt mõtestada ja võib-olla lihtsustada ja nagu tõesti mind nagu kuidagi selle koha pealt ka edasi aidata. Selline oli minu algus, Erki. Kui sa said minu pöördumise, siis mis sinu esimene mõte oli ja miks sa olid nõus minule mentoriks hakkama? Ja aitäh, Mai, nende heade sõnade eest. Need taotlusi on tulnud mulle nüüd selle viimase 2 aasta jooksul olla mentoriks päris mitmeid. Aga tõesti, ma olen alati vaadanud, et kas see taotlus tuleb niimoodi hingeldades ja viimasel hetkel või kuidagi see inimene, kes pöördub, tal on natuke mingi sisulisem huvi, et see mentori soov ei ole just kui nagu formaalsus, mida KÜSK on ette kirjutanud ja nõuab tema jaoks, vaid päriselt nagu soovib ka mingit tuge saada. Ja Mai puhul ma kuidagi tundsin selle ära. Ja tõesti, Mai mainis, et me oleme varasemast omavahel nagu ametialaselt tuttavad, et me oleme Võrumaal kumbki Mano loometalguid teinud koos ja mina olen seal olnud mentorina kaasas. Ja Mai on siis neid eest vedanud. Aga kogukondadega on mul hästi palju erinevaid kokkusaamisi või kokkupuuteid olnud ja erinevat tüüpi kogukondadega. Ja mingil kujul need kogemused on siis jah, tõesti koondunud selleks, et ma ise tunnen, et ma olen valmis jagama mingid oma kogemust, peegeldama tagasi mingid kaasamise teemasid ka. Kommunikatsiooni valdkond on minu valdkond, erialane taust, aga see otsus jah, tõesti sai enne kõike selle pärast Mai kasuks otsustatud, et ma olen valmis olema mentor, et ma sain aru, nagu ma tean, mentorina ei ole tore koos töötada ja üldse nagu nõustajana, ma olen konsultatsiooni äris ka olnud, nõustajana ei ole tore koos töötada organisatsioonidega või inimestega, kes tegelikult ei taha nõu kuulda, mis ei tähenda, et see nõu alati võiks olla nagu ainuõige, seda ma ei arva või ei väidagi, aga kui nad nagu tahavad selle nõustaja või sellise mentori rolli kuidagi formaalselt kaasata, et siis sageli see töö kuhugi väga ei vii. Mai puhul ma tundsin vastupidist, et ta päriselt oli soov, sest et see kirjeldus, kuidas ta rääkis, millise plaaniga Navi külakogukonda arendatakse ja millises kohas nad on ja kuidas ta ise seda kõike näeb, see kuidagi läks mulle väga korda. Teine teema, ma mõtlesin, et räägime Kergiga natuke sellest, et kuidas me siis töötasime või kuidas see meie reaalne töö välja nägi. Ja Erki oli selles mõttes kambas ikkagi juba taotluse koostamise ajal. Ja noh, tõepoolest ma ikkagi ise, see on ikkagi stipendiaadi vastutus mõelda nüüd välja, et mis on siis ikkagi see eesmärk, milleks seda stipendiumi taodeldakse ja milliseid asju, mis sellist nii-öelda arengu vajaduste ise see stipendiaat näeb, sest et see on ikkagi kõige alus ja see saab tulla ainult sellest stipendiaadist. Ja noh, loomulikult oli vaja sinna kirjutada tegevusi ja ma sellise maksimalistina kirjutasingi neid sinna üsna palju. Ja tegelikult Erki hea mentorina tuli juba siis kampu, ütles, et hakkame nüüd palun realistikuks ja mõtleme, et mis saab ikkagi selle ajaga tehtud. Et tegelikult juba see oli nagu see oluline koht, kus kõrval pilk, noh, ma tõepoolest, ma arvan, et see oleks väga halvasti võinud kõik lõppeda, kui ma oleks pidanud kõik selle ellu viima, mis ma esialgu olin mustandisse kirjutanud. Et tegelikult selles hetkes oli juba väga hea, et me tegelikult normaliseerusime selle nagu plaani ära ja päriselt jätsimegi nendeks vestlusteks ruumi, kus sai võtta neid teemasi ka pardale, mis ei olnud kuskil võib-olla kaardistatud, aga sel hetkel olid nagu olulised tuua päevavalgele ja võtta need käsitleda. Ja kui siis see positiivne otsus oli saabunud, siis me tegelikult ikkagi püüdsime hästi hoida sellist regulaarset rütmi oma kohtumistes. Ja mis mulle hästi meeldis, et noh, regulaarsus me kõik teame, et see on alati sellistes enesearengu ja toetamisprotsessides hea, aga mulle meeldis just see, et me mõlemad võtsime maha selle pinge,
et midagi ei juhtu, kui järgmiseks korraks ei ole need ja need ja need asjad tehtud, et me saame ikkagi kokku. Et on üsna tavapärane, et me siis kirjutame eelmine õhtu üksteisele võib-olla meili on, et kuule, et ma ei ole jõudnud mitte midagi teha, et kas meil on üldse mõtet kokku saada. Aga tegelikult meie saime kokku ja siis me võtsime lihtsalt võib-olla nagu üldise mingisuguse teema käsitleda ja nagu noh, ehk et me ei kaotanud selle pärast kontakti omavahel ära, kui mingisugused asjad parasjagu valmis ei olnud jõutud, eks ju. Et noh, kuna kodulehekülje arendamine oli minu üks ülesanne ka, siis vahepeal ma tundsin, et mingid asjad võib-olla toppasid minu taga tekstide näol. Ei jõudnud nii kähku valmis, kui oleks tahtnud, aga tegelikult me ikkagi oma kohtumisi ära ei jätnud, me lihtsalt orienteerusime ümber ja vaatasime seda nagu pingevabalt edasi. Ehk et ei tekinud seda tunnet, et pean õpetajale aru andma ja ette kandma, mis ma kõik vahepeal teinud olen. Ja tõesti siis Erki aitas lisaks sellele, et ta oli nagu selline kaasamõtleja ikkagi selgelt struktureerida neid kodulehekülje pooli. Sõnastust aitas üle vaadata, soovitas oma hea silmaga mingisuguseid aspekte seal ka loogilise ülesehituse poole pealt. Ja noh, kui veel välja tuua selline, mis võib-olla nagu sai tõuke meie omavahelisest vestlusest, siis tegelikult ka mõned sellised sündmused või algatused, mis isegi alguses polnud plaanis, aga mis ma lõpuks nagu stipendiumi nagu kaasabil siis ka tegelikult läbi viisin, oli selline tõesti meie liikmete kaasamisüritus, sellise tänuõhtu näol, et see ma julgen küll öelda, et sai sellise seemne meie oma vahelisest vestlusest hästi selgelt. Ja mina ütleks omalt poolt selle koostöö ja rütmi kohta, et selle rütmi hoidmine on ülioluline ja oma eelmise, ütleme nüüd, mitte selle lõppenud, vaid varasema aasta kogemuse pealt ütlen, et siis oli mul seda rütmi raske hoida. Okei, see oli KÜSK-i selle kogukonna eestvedajate stipendiumi saamise mõttes ka esimene aasta nii stipendiaatidele kui ka mentoritele selline natuke otsimise ja leiutamise aasta. Teine oli juba lihtsam, aga selle rütmi hoidmine on ülioluline. Ja tõesti üks asi, mida ma olen nüüd selle mentordamise käigus proovinud jälgida ja varasemast ka õppinud, et see sooritusvajadus tuleb nagu maha võtta ja see töötas väga hästi, et selle juurde jääb see paindlikkus ja kui me tahame üleüldse selle stipendiumiga ikkagi toetada kogukondade eestvedajaid, mis ongi ju selle asja kõige suurem mõte. Ja samal ajal kogukondade eestvedajad tunnevad ennast kogukondade ees vastutavana. Nad teevad just kui midagi ja siin on stipendium ja kuidas ma siis seda kulutan või kasutan ise enda hüvanguks ja teeme ikka selle sama raha eest veel midagi seda teist ja kolmandat kogukonna heaks. Ja see on just see koht, kus ma arvan, mentor võiks tulla ja koputada hääs mõttes nagu õlale, et kuule ootaga, et kaua sa ise niimoodi jaksad ja millisel moel see on üleüldse kogukonnale jätkusuutlik. Et neid asju me Maiga koos jälgisime ja ma olen seda proovinud ka teiste mentordamiste juures hästi olega jälgida. Et regulaarsus ja loomulikult see üks mingi taotluses seatud eesmärk või mitu eesmärki jooksevad paraleelselt tegelikult selle kogukonna eestvedaja enda võimestamise teemaga. Et nii-öelda see isiklik plaan ja kogukonna plaan samal ajal ja hoida seal seda paindlikkust, et mis parasjagu on olulisem. Märgata ka ära mentorina, et kus kogukonna eestvedaja praegu just on. Ja kuigi me olime leppinud kokku, et äkki midagi selleks saab tehtud ja ma jõuan ka ise midagi vaadata, et siis kui see ka ei ole niimoodi olnud, et siis võib-olla seal on ka mingi põhjust taga ja miks see parasjagu nii on ja siis tulla nende isiklike võimestamise teemade juurde. Nii et see on selline paindlikkuse ja tasakaalu otsimise koht selle kogukonna jaoks seatud eesmärgi ja kogukonna enda eestvedaja isikliku arengu seisukoha pealt seatud suuna hoidmiseks. Ja minu kolmas küsimus, mis Kerstin tegelikult saatis ka meile või vähemalt jah, meile mõlemale tegelikult ette, mis võiks olla vajaks ka, ma ise ütleks, et see on muidugi selline miljoni dollari küsimus, ehk et selline, kuidas kaasata kogukonda on ja ma arvan, et me küsime seda väga paljudes kohtades ja väga paljudes nagu aspektides, eks ju, jõuame ikka jälle sinna tagasi, et see on keeruline ja see on raske ja võib-olla mõned mõtted ma siin jagaksin ka ja võib-olla just noh, näitlikustamaks ka seda, et kuidas tegelikult mina seda stipendiumi protsessi siin oma kogukonnas kuidagi ka olen püüdnud nagu siis
kuvada või nagu noh , välja nagu valgustada . noh , ja üldse , kui mõtelda nagu laialt seda kogukonna kaasamist , siis mina olen küll jõudnud sellele seisukohale ja nüüd no kuidagi järjest kindlamalt , et me ei ole mõtet luua illusioone , et kõik on alati kaasas , kõik on tohutult kaasatud , sellist asja maailmas olemas ei ole ja sellist , ma arvan , et ei ole mitte üheski küla kogukonnas ja isegi 3 või 4 või 5 stipendiumi tulemusena seda ei juhtu . aga küll on minu jaoks selgeks saanud hästi see , et kaasata loomulikult tuleb , aga võib-olla see eesmärk kaasamisel peab saama nagu natuke selgemaks , mitte me kogu aeg eestvedajatena ei tunneks seda survet , et me peaks kõiki kaasama , kõik peab kogu aeg olema pundis , vaid mõeldagi enda jaoks see ära , et aga kes on oluline , et mul oleks pundis või kus kohas on need inimesed , kes tahavad pundis olla , aga täna mingil põhjusel ei ole tulnud punti . et just võib-olla nagu sihitada seda poolt , sest et meie külas on ka palju neid inimesi , kes esiteks nad ei jõuaks elus kõikidel sündmustel käia , mis me seltsimees teeme , neid on üksjagu . Nad ei jõuakski lihtsalt kõikidel käia , et see on täitsa arusaadav . ja noh , nad ei olegi oma loomult sellised , et nad tahavad igal pool olla kambas . me oleme siin ka isiklikult suhelnud ja näinud seda , et nad ütlevad , et aga mul on ikkagi hea meel , et seltsimees , tuled põlevad , kui ma mööda sõidan . mis siis , et ta ise ei tule üsna sageli üritustel üldse välja , aga see ongi lihtsalt tema ja las ta siis olla . aga just see , et noh , ma arvan , selle aasta jooksul ka meil on siin ka Tartu 2024 projektid käimas ja seal ka me oleme nagu proovinud siis koos juhatusega teinud teha seda , et otsida üles neid inimesi , kes tahavad tulla kampa , kas siis korraldama või midagi läbi viima , täitsa kohe sellele tasandile ja et tema potentsiaal ei jääks meil nagu kuidagi märkamata või rakendamata . et just võib-olla nagu see siht , et siis ma tunnen eestvedajana ka , et minu see energia läheb nagu kuidagi õigesse kohta , et mõelda nüüd välja , kas ma seisan parasjagu nende inimeste jaoks , kes ei taha üldse kaasuda , kas ma seisan pea peal või ma seisan ühe käe peal või ma teen nagu hundiratta , eks ju . et noh , ma arvan , et seal ei ole väga-väga palju mõtet nagu ennast lihtsalt kulutada , aga vastupidi , suunata energia sinna , et nende peale , kes täna , kellega ma kas ei ole suhelnud või kelle kohta ma tegelikult ei oska täna ütelda , et mis ta nagu üldse tunneb või arvab nende algatuste kohta , mis me teinud oleme või teha plaanime . ja noh , mina julgen küll öelda , et ma olen selle aasta jooksul meie eestvedajate ringi saanud juurde ikkagi 3-4 täitsa ägedat inimest , kellega me täna teeme suurt kogukonnafestivali , planeerime koos , kus vestlus käib aktiivselt selle üle , et kes mida teeb ja kes millise vastutusala võtab ja reaalselt toimetabki küla heaks , et see on väga oluline pluss . ja võib-olla veel stipendiumi mõttes minu üks hirme tegelikult alguses oli see , et ikkagi selline suur raha , kuidas ma seda kuvan , kuidas , mis küsimused inimestel tekivad . ja mina lähenesin sellele väga selgelt niimoodi , et külaseltsi juhatuses , kus meil on kokku 5 liiget . Nendega ma rääkisin läbi nii selle stipendiumi taotlemise , nii selle raha kasutuse , täiesti üks-ühele rääkisin läbi ja tegelikult ka külaseltsi juhatus oli see , kes oli siis allkirja andja minu sellele taotlusele , et nad olid sellega päriselt nõus , et mina küll tundsin , et mina vajasin nagu seda nende heakskiitu , enne kui ma lähen seda stipendiumi taotlema ja selle heakskiidu ma neilt sain ja selle me rääkisime nagu hästi selgelt tegelikult juhatuse tasandil läbi ka . kusjuures tõimegi veel nähtavale ka selle , et mis on siis justkui need lisatööülesanded , mis ma teen nagu selle stipendiumi raames , aga mis on ikkagi need , mis jäävad meie kõigi vabatahtliku tegevuse raames tehtavaks . et mina tundsin , et isiklikult oli mulle seda vaja , et see selgus oleks loodud ja et kellelgi ei ole nagu mingisuguseid okkaid kuskil ei jää hinge , sest et me ju tahame ikkagi suurema pundiga neid eestvedamise asju teha . ja täpselt siis selliselt me toimetasime , mulle tundus , et see töötas niimoodi hästi . Erki , me peaksime soovitusi ka veel jagama , mis siis meil võiksid olla need kokkuvõtvad soovitused siia lõppu , meie kogemusloo lõppu , mis me tahaksime üle veel rõhutada või alla joonida ? Võib-olla minul on üks soovitus see , et ikka küsitakse head vastust , et kuidas siis kaasata. Minu meelest sellele vastuse küsimusele on ainus vastus see , et ühtepidi saab olla töö alati nagu tellija materjalist, et see konkreetne kogukond ja need inimesed seal ei pruugi olla samasugused nagu üks teine või kolmas kogukond kõrval külas või kuskil kaugemal. Ja nende puhul ei pruugi see lahendus, mida mingi üks tehnika või üks nipp, mida ühel pool kasutati, hoopiski töötada. Et kuidagi nagu suuta jääda paindlikuks ja see ikkagi nagu olla kohal selles hetkes ja nendes inimestes, mis kõik millist nii-öelda eestvedajat me silmas peame või millist mentorit või millist olukorda. See on nagu selline, ma arvan, üks hästi oluline, et me ei lähe alati
mingi sama juba töötava mudeliga peale, vaid me tegelikult nagu päriselt proovime olla kohal ja aru saada, millega on tegemist. Ja teine, mida ma tahaks öelda, on see, ühesõnaga selle esimese punkti lõpetuseks, et see on nagu see kuulamise oskus, et me päriselt nagu kuulame. Kuuleme ka ja kuulame, mis koha peal toimub, mis inimeste sees on. Ja mõnikord see protsess, tööprotsess rohkem näebki välja sellena, et ongi vaja rohkem kuulata, kui midagi teha, ja siis juba see kaasatus tekibki. Aga teine soovitus oleks võib-olla see, et kogukond ei ole alati see, need inimesed või see tuumik või aegajalt siia sinna käivad inimesed meie siin ümbruskonnas või kodukandis või meie konkreetses kogukonnas, vaid see võib olla palju suurem ja palju laiem, mille peale me sageli ei mõtle üldse. On need siis kunagi meil siin elanud inimesed või kellegi järeltulijad või hoopis samade huvidega kusagil või et tegelikult see meil vahel on see tunne, et me oleme kõik üksinda ja pusime oma asja ja koorem on seljas ja elad on vastu maa taga. Aga see abi on kusagil alati olemas ja see ei pruugi isegi olla abi, vaid see on lihtsalt selline nagu tugi kaasamõtlemise osas ja see võib olla hoopis kusagil kaugemal mõnikord, mille peal me üldse ei tulegi. Ja mõnikord tahab keegi kusagilt suurest linnast võib-olla hoopis mõttega või jõuga tulla kaasa, aidata midagi tegema ainult sellepärast, et olla osaline milleski või tunda ennast kaasatuna. Ja selles mõttes saavad need kogukonnad olla väga äge, noh, nagu hüppelaud paljudele inimestele ka väljast sellesse ellu, mida nad võib-olla igapäev ei koge üldse või võib-olla ka ei taha või ei julge kogeda, aga nad tahaksid olla kuidagi osalised selles. Nii et minu mõelest võiks kogukonda käsitleda selle mentordamise ja eestvedamise mõttes vahel nagu laiemana kui see, kes me oleme ja kus me päriselt oleme. Unustamata loomulikult seda, kes me oleme ja kus me oleme. Need on võib-olla kaks asja siia. Ja kolmas, ma ütleks omalt poolt ka, et need, see on nüüd mentori vaade, et need mentorid, kes on juba nagu 2 aasta jooksul olnud stipendiumi saajatele, toeks kõrvalt, et neil kindlasti on mingi kogemus juba, et selles mõttes neid on hää võib-olla üles otsida, et kuigi neid nüüd KÜSK-i kodulehel praegu eraldi välja toodud ei ole, et siis ju need leiab. Et igaüks leiab loomulikult lõpuks nagu talle sobiva mentori ja mõnikord kui ka ei sobi, siis tuleb ka sellest avalikult või ausalt rääkida oma vahel ja võib-olla tuleb leida mingi teine lahendus, et endiselt nagu see paindlikkus. Aga et just seda kogemuse poolt, et kui on neid, kellega on teada, et on juba mingi varasem kontakt või kogemus mentorinagi, et siis või kellel on kogemus mentorina, et siis neid võiks julgeda soovitada ka. Mai. Ja mina võib-olla paar, meie aeg on arvutult täis saanud, aga paar sellist võib-olla mõtet siiski veel võib-olla kokkuvõtteks, mis natukene juba kõlasid ka, eks ju, et ikkagi mina soovitan kõikide stipendiaatidel mõelda väga tõsiselt sellele, et mis muutus sa ise tahad, et sinus toimuks selle ajaga, kui sa seda stipendiumi selles protsessis sees oled, sinul kui eestvedajal, mis on see koht, mitte see, et mitu üritus saab tehtud või mitu nagu seda nähtavat asja kellegi teise jaoks saab tehtud, mis sinu jaoks on? Kas sa tahad kuidagi fokuseerida? Kas sa tahad enda sees mingisugust asjadega paremini hakkama saada? Et noh, sinna ikkagi enese nagu peale see fookus hästi suunata. Ja mis on siis see tugi, mida sa selleks juurde vajad? See aitab ka mentorite valikul, ma arvan, kaasa, eks? Et noh, ongi fookus teemade valik. Kõik mentorid ei ole kõikides teemades alati pädevad, eks? See on ju ilmselge. Et ma arvan, et see nagu on hästi see oluline koht, et enda jaoks nagu läbi mõelda. Ja teine võib-olla soovitus, et kui on ka sinul sellised nagu mõtted või kahtlused, et kuidas sinu kogukond sellele vaatab, siis mõtle see ka läbi, et kuidas sa sellest siis räägid, kelle sa nagu kampa võtad või kellega sa selle läbi arutad on ja kuidas teile see tundub, kui ma nüüd seda stipendiumi taotlema lähen ja veel kui ma selle saan ka, eks, et kuidas te siis asjale vaatate. Et selline avatud nagu protsess tekitadagi oma eestvedajate ringis läbi rääkida ja ma arvan, et tulemusena võib ikkagi täitsa edukalt saavutada seda eesmärki, et ongi kogukond võimestatud ja eestvedaja samamoodi, mis on ju kogu selle loo eesmärk. Ja organisatsiooni arengu mentor ja isikliku arengu mentor ei pruugi olla alati samad, aga mõnikord võivad ka olla samad. Nii et seda peab jah ise oma eesmärkidest lähtuvalt siis püüdma jälgida. Aga ei tüma selle tähelepanu eest. Ja.
aitäh minu poolt ka . aitäh , Maia , Erki , et tõite kõik väga olulised punktid välja , nii et nüüd meil on kohe palju lihtsam statuut ja taotlusvormi juba teie tuules tutvustada . ma ei tea , oleme küll jah , natuke ajaga juba täis , aga võib-olla kui teil on hetk aega , et äkki lubame ühe küsimuse küsida , kui kellelgi on Maile või Erkile küsimus . kohe praegu saate mikrofoni lahti teha . Chatis hetkel ei ole , kui kellelgi on , tehke kohe mikrofon lahti ja võite küsida . ei ole praegu küsimusi , aga kui neid tekib , siis saab küsida meie käest ja siis vaatame , kui me ei oska vastata , siis võib-olla võtame Maia Erkiga ühendust . aga suur tänu , Maia Erki . meie lähme siis nüüd edasi statuudiga . jagan ekraani ja siis vaatame , mis me selle aasta statuudis kirja sai . nii . alustan kohe stipendiumi eesmärgiga , et see on meil sellel aastal natuke laienenud , et lisaks siis sellele , et stipendiumi eesmärk on , nagu Mai ütles ka , et eestvedaja kui enesearengu tegelemisega ja seeläbi siis uue siis kas arengusammu või kuidagi mingisuguse panuse andmisega oma kogukonnale , siis on sellel aastal sisse toodud eesmärgiga see , et eestvedaja võiks olla eelduste looja kogukonna ja kohaliku omavalitsuse partnerluseks . et sinisega on mul siis nüüd need tekstid siin slaidides , mis on sellel aastal statuudis muutunud ja miks see partnerluse osa siia sisse on toodud , on see , et Siseministeerium viimase aasta paari jooksul on ellu viimas või nagu rakendamas sellist meetodit nagu kogukonnakeskne valitsemisviis , mille kohaselt siis kohalik omavalitsus ja kogukond peaksid nagu hästi tihedas koostöös siis oma kohalikus omavalitsuses otsuseid tegema , et see tähendaks siis probleemide avastamisest kuni siis lahendusteni välja . ja et juhul , kui siis kogukonnas eestvedajale on selline tunne , et kohaliku omavalitsusega oleks vaja natuke neid suhteid parandada , siis seda on selle stipendiumi raames siis võimalik teha . Kerstin , segan vahele , kas sa tahtsid jagada ka oma ekraani ? ja kas ma ei jaga seda või ? ja me näeme sind , aga sa oled ka väga kena muidugi . mina ei näen olnud . mina näen ka ekraani . mina küll näen ekraaniga . huvitav . ahah , okei okay. , et te näete ikkagi ah, . siis on korras , siis on korras , siis on minu kala . selge . olgu , aga hea märkamast . nii , ja see, nagu Mai ja Erki ka rääkisid , siis sellest , kes on siis kogukond , et siin olen välja toonud ka kogukonna mõiste , siis kellel on õigus stipendiumile kandideerida , et õigus siis on kandideerida kogukonna poolt toetatud eestvedajal ja eestvedaja siis ei ole tohtinud saada stipendiumi eelmise 2 aasta jooksul . ning lisaks siis ei tohi stipendiumile kandideerida ega ka mentoriks olla KÜSK-i nõukogu liikmed , KÜSK-i töötajad , KÜSK-i hindamiskogusse kuuluvad hindajad ja samamoodi ka maakondlike arenduskeskuste vabaühenduste konsultandid . kogukonna mõiste on selle stipendiumi raames oluline , sest kogukonna mõisteid on palju ja erinevaid ja need on nii kitsamad kui laiemalt piiritletud , et selle stipendiumi mõistes on siis just oluline see piirkondlik määratletus ja siis ühe omavalitsuse territooriumil tegutsev kogukond , kellel on siis ühine eesmärk . et see on selline võib-olla ka natuke tüüpviga taotlustes , inimesed võtavad oma kogukonnaks kohati nagu niisuguse laiem kogukonna , kui siis selle stipendiumi raames on sõnastatud , et see on asi , mida kindlasti peaks meeles hoidma , kui taotlust kirjutate . sellel aastal siis on stipendiumi tähtaeg muutunud , kuid muidu see oli aasta alguses , siis sellel aastal on see 6. mail . tulemused on teada enam-vähem juuli keskpaigaks
Tahan veel välja öelda selle , et alates eilse kuupäeva seisuga on taotlemine avatud taotluste menetlemise süsteemis . Saate hakata juba oma taotlust täitma ja aega teil siis selleks on natuke üle kuu aja . stipendiumi suurus on 5000 eurot ning kokku sellel aastal saame välja anda 21 stipendiumit , mis on siis märgatavalt vähem , kui me seda eelmisel aastal teha saime . eelmisel aastal tuli stipendiumi taotlus 125 ja välja andsime 30 stipendiumit . ning stipendiumi kasutamise perioodi oleme ka sellel aastal muutnud just tagasiside tulemusena , et see suvi ei ole hea periood , kus eestvedaja saaks tegutseda oma stipendiumiga ja seetõttu on see periood siis sellel aastal 1. augustist kuni järgmise aasta 30. aprillini . kandideerimise tingimused , et taotlusvormis siis me ootame , et te olete läbi mõelnud ja kirjeldate , mis on teie kogukonna vajadused ja eesmärgid ning mis on siis eestvedaja vajadused , et oma teadmisi , oskusi , võimeid arendada . ning oleme täpsustanud tegevuskava nõuet , et tegevuskavas siis te peaksite välja tooma omavahel seostatud tegevused eestvedaja arengu toetamiseks ning ühtlasi siis ka need tegevused , kuidas need valitud , kuidas see areng siis toetab kogukonna arendamist . tegevuskava elluviimiseks siis on kohustuslik kaasata mentor ning samamoodi peab olema läbi mõelnud partnerite kaasatus siis nii kohaliku omavalitsuse kui ka teiste kogukondade või organisatsioonidega . mentori kaasamine , see on nüüd see osa statuudist , kus me sellel aastal tegime päris palju muudatusi . me püüdsime täpsustada seda osa , sest me tagasiside tulemusena saime aru , et see on nii mentoritele kui stipendiaatidele natuke segane , mida me mentoritelt ja stipendiaatidelt selles osas ootame . ning siin siis uuesti toon välja selle , et täpselt samamoodi nagu stipendiumile ei saa kandideerida , aga olla siis mentoriks KÜSK-i nõukogu liikmed , KÜSK-i töötajad , hindamise kogusse kuuluvad hindajad ja siis vabaühenduste konsultandid . ja selleks , nagu ka Mai ütles , et arengu eesmärgid on stipendiaadi enda kohustus välja vaadata , mida tema vajab arendamiseks , mida tema kogukond vajab . et mentor on siis nagu tugi nende tegevuste tegemisel , et mentoril ei ole kohustus teie arengu eesmärkide saavutamise ees . ning arengu eesmärgid peavad siis olema , peavad olema kooskõlas stipendiumi eesmärgiga , et toon siis selle korra ka veel siin välja , kui te praegu seda slaidi näete , et stipendiumi eesmärk oli siis motiveeritud ja kogukonna arendamiseks vajalike oskuste , teadmiste ja võimetega eestvedaja , kes on kogukonna elujõu kasvataja ja uute arengusammude innustaja ning samamoodi siis ka eelduste looja kogukonna ja kohaliku omavalitsuse partnerluseks . et nagu Erki tõi ka välja , et väga oluline on see hetk , et kuidas te ja kelle te omale mentoriks valite . et sellel aastal on ka mõned nõudmised KÜSK-i poolt mentoritele , et eelnevatel aastatel seda ei ole olnud , et on olnud puhtalt oma valik , keda te mentoriks valite . toon siia lihtsalt tagasisideks mõned näited , et stipendiaatide ja mentorite kohtumisel näiteks mõned stipendiaadid on välja toonud , et nemad valisidki mentoreid nii-öelda töövestluse stiilis , et valisid mõned mentorid välja ja siis tegid nendega kohtumised , et siis aru saada , milline mentor neile kõige paremini sobida võiks . sest mentori roll saab olema väga suur teie selle stipendiumi saamise perioodil ja ta on väga ta on ekspert , keda te saate kaasata , kellel on oskused , teadmised , kogemused ja tal on väline pilk teile ja siis teie tegemistele . nii . sellel aastal tõime ka välja selle mentorluse mõiste , et see on koostöösuhe , mis siis aitab avada stipendiumi saaja potentsiaali ja siis , mis võiks siis teda inspireerida ja toetada kogukonda arendamiseks vajalike oskuste , teadmiste ja võimete arendamisel . et siin on
eestvedajad võib olla mitmesuguseid , on eestvedajad , kes on väga pika kogemusega , on eestvedajad , kes on võib-olla just alanud , kelle kogukond on noor , et siis mõeldagi välja , et mis need teie vajadused on sellel hetkel , et oma kogukonda paremini eest vedada . Mentorit tasustab KÜSK siis töövõtulepingu alusel eraldi , lisaks siis sellele stipendiumi summale ja mentori tasu on kuni 2000 eurot brutotasuna . Ning statuudis ma soovitan ise lugeda ja paluda ka mentoritel läbi lugeda viimane osa , kus on mentorite kohustused välja toodud , et nad oleksid enne , kui nad teile jah ütlevad , et nad teavad , mis neid enam-vähem ees ootab ka KÜSK-ipoolsete kohustustena . nii , taotlemine . taotlemine toimub meil siis Kultuuriministeeriumi taotluste menetlemise infosüsteemis , edaspidi siis lühidalt TMS . ja tõin siia välja väikse ekraanipildi , et siin selle , kui te lähete sellele toetused.kuul.ee lehele , siis seal all on hästi väikselt kasutajajuhend , et kui te jääte hätta sellega , et kuidas sinna täpselt sisse logida või mida te täpselt tegema peate , siis seal on samm-sammuline kasutusjuhend olemas . et saate selle alla laadida ja siis sealt järgi vaadata , et kui on mingeid tehnilisi probleeme , et siis saab juba võtta selle TMS-i toega ühendust või võib ka võtta minuga ühendust , kui nendega kontakti ei saa . ning kogu info siis selle konkursi kohta on KÜSK-i kodulehel ka olemas , et seal on minu kontaktid ja sinna paneme üles tänased slaidid ja samamoodi ka tänase infotunni salvestuse . kui te siis olete sinna TMS-i sisse loginud , taotluse saate elektrooniliselt täita , aga teil on vajalik siis esitada ka mõned lisad koos taotlusega , mis on siis kohustuslikud . selleks on stipendiumi taotleja elulookirjeldus , siis üks kaaskiri , see tähendab , et on üks dokument , mille on allkirjastanud vähemalt 5 kogukonna liiget . et seal nad kinnitavad siis nii taotluse kui tegevuskavaga tutvumist ja selgitavad , miks on just siis antud eestvedaja toetamine ja tegevuskava elluviimine vajalik . et selle vormi leiate KÜSK-i kodulehelt ja samamoodi ka TMS-ist . et toon siin välja ka selle , et enamus taotlusi , mis langevad vormilisest hindamisest välja , on just nende dokumentide puudulikkuse tõttu , et kas on mentori kinnituskiri digi allkirjastamata või siis sellel aastal on selleks ka ette nähtud vorm , mille te peate paluma mentori digi allkirjastada , et see peab siis olema sellel vormil ja peab olema digi allkirjastatud . ja kui ta ei ole sellel vormil või ei ole digi allkirjastatud , siis te langete kohe vormilisest hindamisest välja ja teie taotlus hindajateni üldse ei jõuagi . ning teine probleem on kogukonna kaaskirjaga . et seal peavad olema siis all 5 kogukonna liikme digiallkirjad ning allkirjastajad peavad olema siis samad inimesed , kelle nimedki on kaaskirjal , et ei saa olla nii , et kaaskirjal on 5 inimest ja digiallkirjastanud on täiesti teised inimesed . et samamoodi kui nimed ja allkirjad ei ühti , läheb see vormilisest hindamisest välja ja teie taotlus sisulisse hindamisse üldse ei jõuagi . ning siis toon veel , kuna see mentori vormikohane kinnituskiri on sellel aastal esimest korda , siis toon selle ka siinkohal välja . et mida me siis tahame , et seal vormil mentor kinnitab , see on seal kõik ette kirjutatud , mentor ise midagi täitma ei pea , välja arvatud siis teie kui eestvedaja nime peab sinna lisama ja oma allkirja ning paar siis mentordamise kogemust . et ta siis kinnitab , et ta on valmis olema teie mentoriks ja et ta on valmis ka olema rohkematele stipendiaatidele mentoriks , kui ta on andnud oma jah-sõna rohkematele stipendiaatidele . ning et ta on tutvunud statuudiga , et see tähendab , et ta on siis kursis , mis on need kohustused nii stipendiaadil kui mentoril sellel perioodil . ta on tutvunud teie taotlusega ning selles vormis peab ta välja tooma siis ka paar näidet eelneva mentordamise kogemuse kohta . ning viimane punkt on see , et mentoril peavad olema siis KÜSK-i ees eelnevad lepingulised kohustused õigeaegselt ja nõuetekohaselt täidetud . et see tähendab , et kui
teie mentoril on mingid aruanded täitmata KÜSK-i ees või on mingid lepingulised kohustused täitmata , siis ta teie mentoriks olla ei saa . Ning et te peaksite siis leidma uue mentori , kellega edasi minna , et kui see mentor , kui sellise mentori kinnituskiri meile tuleb , siis me seda kahjuks arvestada ei saa . ja selle kohta siis ka kinnituskirja vorm on nii KÜSK-i kodulehel kui ka siis TMS-is olemas . toon veel välja selle , et kui te olete nüüd stipendiumi saanud , et mis siis on niisugused peamised kohustused , millega te taotlemisel arvestama peate , mis teid ees hakkavad ootama , on see , et esiteks sellel aastal me stipendiumilepinguid ei sõlmi . me maksame stipendiumi välja KÜSK-i juhatuse käskkirja alusel , see tähendab , et kui te oma taotluse olete esitanud , siis te annate juba nõusoleku , et te olete kursis kõikide tingimustega ja täidate siis neid kohustusi , mis seal statuudis kirjas on . ning oluline on , niisugune tundub nagu selline lihtne kohustus , aga üks kõige rohkem probleeme tekitav kohustus on see , et kui tekib mingisuguseid probleeme selle perioodi jooksul , kas mentoriga , kas oma tegevuskava täitmisega kogukonnas või midagi , mis takistab teile selle stipendiumi perioodil asjadega edasi minna , siis palun võtke minuga ühendust , sest pärast aruande esitamise ajal võib tekkida sellest arusaamatusi või probleeme ja kogemuse järgi võin öelda , et kui te probleemidest annate kohe teada , siis need enamasti on lahendatavad , me saame sõlmida uusi kokkuleppeid , vaadata üle selle taotlusvormi . aga kui te hakkate seda , neid probleeme arutama minuga alles siis , kui on aruande esitamise aeg , et siis on juba natuke hilja mingeid asju proovida parandada . ning kokkulepe , mis siis paneb aluse stipendiaadi ja mentori koostööle . sellel aastal oleme me muutnud seda tingimust niimoodi , et see kokkulepe peab olema sõlmitud stipendiumi saamise perioodi alguseks . ehk kui 1. augustil hakkab see periood , siis selleks ajaks peab olema see kokkulepe sõlmitud . et te saate need tulemused juuli keskpaigas teada ja teil jääb siis paar nädalat aega , et oma mentoriga ühendust võtta ja läbi arutada , kuidas see teie koostöö toimuma hakkab . ja miks see on oluline , on see , et sellest kokkuleppest te peaksite siis läbi mõtlema , et millal te kohtute , mis on ootused teineteisele , mis on need kohustused , et ja kuidas , mis on nagu olnud mentorite ja stipendiaatide suhtlemisel probleem , on selline küsimus , et kes algatab suhtlemise , et võib-olla siis see on ka asi , et mida kokku leppida , et samas Maia Erki tõi minu meelest väga hästi välja selle , et kui on regulaarne suhtlemine , siis te ei kao üksteise jaoks ära , isegi kui te ei ole oma asju valmis teinud nii-öelda võib-olla oma kokkulepet tähtaegadeks , siis te vähemalt olete omavahel ühenduses ja te teate , kus te asute . et see on jah , need kokkulepped ei ole kindlasti formaalsus , mida KÜSK nii-öelda nõuab , vaid see on eelkõige teie enda koostöö aluseks , et kõik asjad hakkaksid hästi toimima . paar kohustust veel , et me oleme seni korraldanud kaks kohtumist stipendiaatidele , mentoritele , ühe veebis ja ühe nii-öelda niisuguse kokkusaamisena . et need on kohustuslikud osalemiseks . me üritame nendest teatada paar kuud ette . alati tuleb nagu nii-öelda elu vahele ja võib juhtuda mingeid asju , miks te ei saa osaleda , et siis kindlasti teada anda  sellel aastal me oleme planeerinud seda tugiprogrammi Eesti Mentorite Kojaga koostöös , et siis veel rohkem toetada seda mentori ja stipendiaadi suhet . ning aruande peate koostama siis hiljemalt 10. maiks 2025 . et see vorm saab , ma arvan , ka vähemalt stipendiumi perioodi alguseks saab see vorm kindlasti ka TMS-i ülesse . et sellel aastal on meil seal vormis väike täiendus selles osas , et me palume ka , et stipendiaat siis peab arvestust mentoriga kohtumiste üle , et kui mitu korda nad kohtuvad ja mis on see ajaline maht .
paar slaidi veel . Mentor koostused on ka veel selline välja , et nagu ma ütlesin , siis KÜSK sõlmib mentoriga eraldi töövõtulepingu . Samamoodi tõin siin välja selle kokkuleppe sõlmimise , et see on nii stipendiaadi kui mentori mõlema kohustus , et see kokkulepe saaks sõlmitud ja saaks koostöö läbi räägitud . Just siis selleks , et see koostöö oleks sujuv . ning samamoodi on ka mentoritel kohustus , et kui tekib mingeid probleeme , siis sellest palume kohe teada anda , et kui ei saa stipendiaadiga ühendust või juhtub oma eluellus midagi , miks ei saa mentor olla , et siis sellest teada anda ja saame need probleemid enamasti suhteliselt kiiresti lahendatud . Ja mentori puhul on see , nagu Erki tõi välja ka , et kui valitud mentor millegipärast selle perioodi jooksul selgub , et ei sobi omavahel või on mingid muud põhjused , siis on võimalik see koostöösuhe lõpetada ja otsida endale uus mentor ja siis KÜSK sõlmib uue mentoriga lepingu . et meie huvi on , et mentorist oleks teile võimalikult palju kasu ja kindlasti ei ole kasu mentorist , kellega teil koostöö ei suju . kuid enne , kui te selle võib-olla mõne emotsiooni pinnalt ära lõpetate , et siis tasub kindlasti korra see koostöökokkulepe kätte võtta ja üle arutada , et kas on võimalik seda koostööd kuidagi jätkata või olete ikkagi jõudnud punkti , et selle peaks ära lõpetama . ning samamoodi mentoritel on siis kohustus selle aasta statuudi järgi vähemalt kahest tugiprogrammi üritusest osa võtta . ning mentorite aruandest ka veel , et ka mentorid , täpselt nagu stipendiaadid , siis koostavad aruande , nemad peavad küll seda tegema kaks korda , et 10. jaanuariks 2025 ja siis hiljemalt 10. maiks 2025 . mentoritele siis aruande vorm ei ole nii nagu stipendiaatidele , see on neil vabas vormis ja siis statuudis on välja toodud , et mis need asjad on , mis nad peaksid välja tooma . nii , et enne kui me lähme edasi taotlusvormi vaatamisega , siis kas meil on tekkinud mõni küsimus ? Chatis hetkel ei ole küsimusi , et kui kellelgi on , avage mikrofon ja küsige . ei ole praegu küsimusi , pole hullu , te saate alati mulle helistada või kirjutada või siis pöörduda vabaühenduste konsultantide poole , kes kindlasti teile vastata oskavad  aga siis ma jagan teiega uuesti ekraani ja vaatame üle , milline see taotlusvorm sellel aastal välja näeb . seal oluliselt muudatusi võrreldes eelmise aastaga ei ole . aga siiski ma mõtlesin , et võiks seda teiega jagada . ja me teeme seda niimoodi , et me vaatame seda koos ja kui Kaisal siis on kommentaar meie vabaühenduse konsultandil , kes täna meil siin toeks on , siis ta saab seda jooksvalt juurde hõigata . nii . panen selle siia . ma mõtlen , kas ma saan seda kuidagi suuremaks ka teha või . nii , kui te olete siia taotluste menetlemise süsteemi sisse loginud , siis siin on kiirvalik , kus te saate valida  kelle taotlusvoorust osavõtta tahate , valite siit Sihtasutus Kodanikuühiskonna Sihtkapitali . ning praegu on ta lausa esimesel kohal , leiate siis kogukonna eestvedaja stipendiumi taotlusvormi . et siin on siis vahet pole , kas te vajutate vaata tingimusi nupule või koostöö taotlus . Alguses on siis stipendiumi eesmärk välja toodud , lühike kokkuvõte tingimustest ning on kõik lisadokumendid ja vormid ning statuut on siia veel eraldi ka lisatud . ja siis valite selle stipendiumi taotlusvormu , koostöö taotlus ja siis teil avanebki taotlusvorm . nii , et kui te olete siia sisse loginud , siis teie ees- ja perekonnanimi ja isikukood tulevad siia juba automaatselt ette . Te saate siia lisada siis oma elukoha aadressi , telefoni ja e-posti  et oluline on siia nüüd juurde toodud ka , et see e-post siis oleks see , millega teid ka reaalselt kätte saab , kui on selle stipendiumi raames vaja teiega ühendust võtta .
Lisäksi on siellä pankakontoandmed, että kuhu me saaksimme stipendiumi ylekanta, kui te olette stipendiumi saanud. Niin. Ja nyt siis lähme sisulise poole peale, et vorm algab siis kogukonna ja taotleja ehk siis eestvedaja tutvustamisega, et kõigepealt te saate valida kohaliku omavalitsuse, kus teie või, miks on olemas siia näit, aha, kus teie kogukond tegutseb. Te saate valida ainult ühe kohaliku omavalitsusest. Nagu me juba rääkisime, siis antud statuudi mõistes on kogukond ühe kohaliku omavalitsuse territoorium, tegutsev kogukond. Ning saate siis tutvustada, et oma kogukonda, millega te olete tegelenud, kaua te olete tegutsenud, kuidas te ühiseid tegevusi korraldate ja nii edasi, et nende alaküsimused on teile siia vastamiseks ja vastamise lihtsustamiseks välja toodud. Edasi ootame, et te olete läbi mõelnud selle motivatsiooni, miks te eestvedajana tegutsete ja kuidas te siis olete kasu toonud kogukonnale oma eestvedamisega. Ning siin paneme välja tuua, kui suur on teie kogukond arvuliselt, et siis ka et siin ei ole nüüd mõeldud ainult seda tuumikgruppi või väikest külaseltsi, vaid reaalselt siis sellel kohaliku omavalitsuse territooriumil, kui suur see teie kogukond on. Et see ei tähenda, et teie kogukond peab olema kõik 1000 inimest, kes sellel kohaliku omavalitsuse territooriumil elavad, aga kes siis teiega kokku puutuvad ja keda te defineerite oma kogukonnaks. Ning palume välja tuua ka selle, et kas teie kogukonnas on vabaühendusi. Kui te vastate siia ja, siis tuleb siia lisaküsimus, et palume välja tuua siis need vabaühenduste nimed. Kui vastate ei, siis läheb taotlusvorm lihtsalt edasi. Ning selles blokis viimasena palume siis välja tuua, et mis on need kõige olulisemad saavutused kogukonnas. Et ma võib-olla tahaks välja tuua siin selle taotlusvormi täitmisel selle, et oluline on, et te suudate anda selle info edasi niimoodi, et inimene, kes teist mitte midagi ei tea, saab aru, mida te siia kirjutate ja mida te siin öelda tahate. Et see peaks olema võimalikult selgesõnaline, terviklik, mõistliku põhjalikusega, mitte liiga pikk, aga mitte liiga lühike. Ning siis ka argumenteeritud või põhjendatud, et oleks aru saada, et miks sa seda infot just selle küsimuse juures vastata. Kas, Kaisa, sa tahad midagi praegu kommenteerida? Mina tahaks kommenteerida seda, et igal väljal on oma tähted arv, aga ärge laske ennast sellest segada. Mina soovitan teil kopeerige see küsimus endale Wordi, kirjutage nii nagu torust tuleb, küsige sõbra käest nõu, küsige oma teised juhatuse liikmelt, kas sina saad aru, kas on okei. Ja alles siis hakake nii-öelda seda tähtede arvu vaatama juttu nagu väiksemaks või nagu kompaktsemaks kirjutama. Et ei oleks liiga palju kordusi ja et ei oleks ka liiga nagu, ta peab olema aru saadav inimesele, kes teid absoluutselt ei tea. Ja kindlasti ei maksa teha sellest ka, et see peaks olema kantseliite täis. See on teie lugu, peab olema teie nägu. Ja väga head täiendus on teid lähkaisa. Nii, lähme edasi siis. Taotletu summa on juba ette kirjutatud, seda muuta ei saa. Ja siin on siis nüüd oluline mõelda ja sõnastada võimalikult konkreetselt, mis on selle stipendiumi kasutamise eesmärk. Saate edasi tuua põhjendused, miks seda vaja on, milline on teie kogukonna vajadus, milline on teie kui eestvedaja vajadus selle stipendiumi jaoks ning mis on need oodatavad tulemused. Samamoodi oleme palunud siis seda eraldi teha, et kuna stipendiumi eesmärk on ka nagu kahes osas, et üks on see, et stipendiumi peab siis läbi mõtlestama oma arenguvajadused ja teiseks peab siis läbi mõtlestama, et kuidas nende arenguvajaduste täitmisega siis ta saab kogukonna jaoks panustada. Nii, oodatavad tulemused, et kuidas siis, mida te ootate, et te selle perioodi jooksul saavutate nii enda jaoks kui siis kogukonna jaoks. Ning nagu enne Mai ütles ka, et suur küsimus, millele ei ole lihtne vastata, on alati see kogukonna kaasamise teema, et kuidas siis ikkagi oma kogukonda kaasata, aga ma arvan, et Mai soovitustest, et tegelikult juba enne, kui te sellele stipendiumit kandideerite, kui te oma kogukonnaga tegelikult läbi räägite selle,
et te tahate kandideerida ja mis on need teie vajadused, miks te tahate seda teha ning samamoodi arutate läbi ka kogukonnaga, mis on need vajadused nagu nende alates, siis tõenäoliselt ei ole raske, ma arvan, seda lahtrit siin täita. Mentori kaasamise osas oleme siis sellel aastal neid küsimusi ka täpsustanud, et oluline on siis see, et siia toote välja just miks see mentor, kelle te valinud olete ja vastab küsk esitatud nõuetele, et miks tema just on see sobiv mentor, kes teie isikliku arengut võiks toetada ja et te peate olema ka siis läbi mõelnud, et kuidas siis koostöös need vajalikud oskused, teadmised ja võimed siis paranevad. Siin on siis mentori nimi, telefon ja e-post ning tahame ka, et oleksite siis need arengu eesmärgid juba ka siia taotlusvormi sõnastanud. Et enamasti stipendiarid ja mentorid juba alustavad koostööd enne taotlemist, et siin siis võimalik neid oma mentoriga läbi arutada, aga samamoodi peab siis meeles hoidma seda, et oma arengu eesmärkide täitmine on teie enda ülesanne, et mentor selle eest ei vastuta, tema saab selles protsessis olla toeks oma kogemuste, teadmiste ja oskustega. Kolmas kaasamine on siis kohaliku omavalitsuse kaasamine, et siin te saate välja tuua, et millised teie koostöösuhted praegu on ja kas te näete, et neid on vaja kuidagi parandada, on need head või kuidas te siis koos toimetate. Ning tõenäoliselt on teil ka mõtteid, et kuidas siis kas teiste kogukondade või organisatsioonide või asutustega siis koostööd teha. Nii, ma olen jälle pikalt rääkinud, kas sa Kaisa tahad midagi veel lisada? Hetkel mitte. Tegevuskavas me oleme natuke teid rohkem sellel aastal suunanud, et oluline on siis see, et tegevuskava on selleks perioodiks mõeldud teie kui eestvedaja tegevuskava. Et siia me kindlasti ei oota, kui te olete näiteks mõnes külas tegutsev eestvedaja, et siia me ei oota kindlasti teie aastast tegevuskava, mis üritusid ja sellel aastal olete planeerinud, vaid siin me tahame näha 1. augustist kuni siis järgmise aasta 30. aprillini tegevusi, mida te teete koos mentoriga, mida te teete ise, et oma arenguga tegeleda. Ja kuidas siis ka kogu ja tegevused siis kogukonnaga, et kuidas te neid oma arendatud asju siis kogukonna heaks tööle panete või koos kogukonnaga siis tegutsema hakkate. Et oleme siin siis siin info nuppu juures saab täpsemalt vaadata, mida siin siis teilt oodatakse. Ja tegevuskava kirjeldus on siis statuudis ka veel välja toodud, kui tahate täpsustada. Ja ootame ka, et natuke mõtlete riskide peale selles mõttes, et millised on riskid, mis võib-olla võivad takistada selle tegevuskava elluviimist, et need ei pruugi juhtuda, aga on hea, kui te olete nad läbi mõelnud ja samamoodi on need tõenäoliselt mõistlik koos kogukonnaga arutada, et ei tuleks kellegile mingeid üllatusi. Lisateabe osas siia võib viidata teistele materjalidele, kuid me eelistame, et kõik vajalik info on taotlusvormis endas olemas, et hindajad küll vaatavad seda lisateabe kasti, kuid see kindlasti ei tohiks olla siis see koht, kus teie põhiinfo on lisatud, et enamus küsimustele te peaksite ikkagi sisuliselt suutma taotlusvormi küsimustes ära vastata. Küsime ka, et kas te olete konsulteerinud vabaühenduse konsultandiga. See nüüd toonitan siin juurde ka, ei anna lisapunkte, ei ole kohustuslik. Ärge märkige siia linnukest lihtsalt linnukese pärast, et kui te ei käinud konsultandi juures, siis nii ongi ja kui te käisite, siis nii ongi. Et see on pigem meile endale teadmiseks, et kui paljud stipendiarid siis meie konsultantidega ühendust võtavad ja kas on siis midagi, mida meie võib-olla oma teavitustöös saaksime paremini teha, et näiteks konsultantide juurde rohkem pöördutaks. Ning taotlusvormi viimases osas siis on kõik kohustuslikud dokumentid, mida te peate lisama. Ja vormid siis leiate kas siit samast TMS-ist või KÜSK-i kodulehelt.
ja lõpus te siis annetame kinnitused , et olete tutvunud statuudiga , kõik andmed , mida te olete esitanud , on tõesed . ning teiseks siis see , et te annate nõusoleku oma andmete töötlemiseks , et KÜSK saaks siis oma ülesandeid võimalikult hästi teha . nii , kas sul nüüd on ka , ei saa midagi lisada ? Hetkel ei ole . hästi , ma korra jagan , tähendab lõpetan ekraani jagamise , kas kellelgi on nüüd kohe selliseid kiireid küsimusi seoses taotlusvormiga , võib küsida . chatis ikka veel ei ole küsimusi , kõik on väga selge ja arusaadav . võib-olla , kui me juba kolmandat aastat seda välja anname , siis on inimestele juba see pähe kulunud , et mis meil statuudis kirjas on , aga isegi kui te olete eelmiste aastate statuute lugenud ja kui te võib-olla ka olete kandideerinud , aga ei ole stipendiumit saanud , siis kindlasti võtke ette selle aasta statuut ja selle aasta vorm , sellepärast et muudatusi seal on ikkagi olnud omajagu . aga nüüd ma annan siis võimaluse ka Kaisale rääkida , et tema vaatab siis üle , mille alusel me neid vorme hindame ning räägib ka konsultandi tööst ja tutvustab seda . nii , kas nüüd on täis ekraan ? ja . nii , mina siis räägin edasi , mis saab taotlustest . Kerstin rääkis , kuidas taotlus esitada , kuidas see vaadatakse tehnilises hindamises üle ja need taotlused siis , mis lähevad tehnilisest hindamisest siis edasi sisulisse hindamisse . Räägin , kuidas see käib ja räägin ka , mis on siis maakondlike vabaühenduste konsultantide teie abistamise võimalused . mina olen siis Põlvamaa Arenduskeskusest ja olen siis vabaühenduste konsultant . kui taotlus on siis läbinud vormilise hindamise , siis ta liigub sisulisse hindamisse . igat taotlust hindab kolm hindajat ja neist kaks on vähemalt siis KÜSK-i hindajate kogust , ehk siis neid on koolitatud , õpetatud , varasemalt saanud ka tagasisidet , kuidas hinnata võimalikult hästi  ja vajadusel siis kaasatakse ka valdkonna asjatundja . taotlusi siis hinnatakse skaalal 0 kuni 100 ja taotluse koondhinne tuleb siis kolme hindaja aritmeetilisest keskmisest . mida siis hindamisjuhises palutakse taotluste puhul taotlejal meeles pidada , et taotlus peab olema sõnastatud selgesõnaliselt , terviklikult , piisava põhjalikkusega ja argumenteeritult . ehk siis tuleb teha korralik eeltöö , analüüs , küsima ka oma külaliikmete tagasiside ja see peab olema kirjutatud ikkagi nii , et täiesti võhivõõras inimene saab aru , kes te olete , mida te teha tahate ja ärge siis unustage , te peate rääkima , kui äge te olete . et see on teie taotlus , et mis on siis see panus , mida te suudate siis kogukonnas hiljem teha , kui te olete veel juurde saanud nii-öelda motivatsiooni . hindamisjuhises on 4 kriteeriumi ja iga hindaja siis vaatab taotlusvormi erinevaid küsimusi ja leiab need vastused siis nendele 4 kriteeriumile . kindlasti ma soovitan teil endal ka võtta see hindamisjuhis ette ja vaadata , et kas noh , kõigile ilmselt ei suuda , aga et kas enam-vähem on minu tekst , vastab nendele küsimustele . kui te ise jääte hätta , siis paluge sõbrat abi , pöörduge maakondliku arenduskeskuse konsultandi poole . et tihtipeale on see , et enda jaoks tundub see tekst väga selge , aga tegelikult väga palju asju jääb vastamata , sest et ah , kõik ju teavad ja kogukonnas ju teatakse mind , aga see lugeja teid ju ei tea . ja teie peate siis iseennast selles mõttes reklaamima , et ja oma kogukonda reklaamima loomulikult . kui te võtate selle hindamisjuhise ette , siis nende 4 kriteeriumi all on ka toodud välja konkreetselt taotlusvormi küsimused , kust hindaja saab siis vastuse , ehk siis noh , nagu need 4 kriteeriumi ei ole niimoodi , et on üks konkreetne koht , kus peaks olema kõik vastused , vaid see on tegelikult kogu taotluse peale kokku . et lugege neid küsimusi ja vaadake siis . esimene siis kriteerium , mis on vajaduste analüüsi sisukus .
ja see moodustab siis 30% kogu hindest. Ehk siis üsna oluline. Ja seal peaks olema siis kirjas eestvedaja eneseareng ja kogukonna vajaduste kirjeldus. Näiteks sellised küsimused, et millist väärtust loob kogukond oma liikmete piirkonna jaoks, mis on sinu või kogukonna suuremad saavutused. Sinu enda saavutused ei pea olema seotud ainult kogukonnaga, see võib olla ka sinu erialased saavutused, mis näitavad, et tegelikult oled sa võimeline tegema päris suuri asju, lihtsalt siin kogukonnas sa ei ole veel seda teinud. Mingil põhjusel, kas sa oled uus, kas sa oled said nii-öelda kogukonna eestvedajaks kolisid sinna, mis iganes. Kõige siis olulisem on see, et millised on siis eestvedaja enda vajadused teadmiste, oskuste ja võimete arendamiseks. Et kogu see eestvedaja stipendium on ju üles ehitatud tegelikult eestvedaja enda arendamisele ja kui ta suudab ennast arendada nendes asjades, milles ta loodab ennast arendada ja arendabki, siis ta suudab seda rohkem pakkuda ka kogukonnale. Ehk siis alati iga küsimuse juures mõelge seda, et mis on teie enda plussid, miinused, mida te peate arendama ja kuidas te saate siis seda kogukonnas hiljem positiivselt ära kasutada. Analüüsi ennast põhjalikult. Kindlasti mina soovitan ka mentoriga, mitte tõesti nagu siin enne toodi välja, et mentoriga ei peaks ühendust võtma viimasel hetkel. Mina soovitan seda palju varem teha. Mentor on kindlasti see inimene, kes aitab läbi mõelda ja analüüsida ennast. Et teinekord kogukonna enda teised liikmed või juhatuse liikmed, kas ei julge, ei taha või ei oska pakkuda seda analüüsi võimalust. Et võimalusel jah, võimalikult vara mentor kaasata projekti taotlusesse. Kindlasti siis peate analüüsima ka kogukonna vajadusi. Ja mis on siis juba loodud ja mis siis hiljem pärast taotluse elluvõimist, et mis on need siis muutused. Ja mentoriga koostöö saavutused ja see ongi see, et mentoriga tuleks tegelikult varem juba natuke rääkida, mitte viimasel hetkel. Teine kriteerium on siis motivatsioon ja kogemus, ehk taotleja soove võimekus panustada enese ja kogukonna arengusse. See on nüüd pisut väiksema kaaluga 20% kogu hindest, aga teistpidi on see just selline koht, kus te saate ära kirjeldada enda motivatsiooni kogukonna eestvedaja, tegutseda kogukonna eestvedajana ja kuidas te nagu näete seda, et mis, kuidas teised teid näevad, eks ju, sest kaaskiri läheb kaasa. Te peate selle kaaskirja ju koos läbi mõtlema, nemad peavad aru saama, mida sina soovid. Nii nagu Mai ütles, üli hea, kui kogukond saab ka aru, see stipendium ei ole ainult lihtsalt sülle kukkunud raha, vaid tegelikult see on ka võimalus, et kuidas seda kogukonda hiljem nagu võimestada. Et ära rääkimise koht, istuge maha, rääkige kogukonnaga, leiate inimesed, kes teid toetavad ja jällegi need samad inimesed, kes kirjutavad alla, võiksid ikkagi olla vägagi kursis sellega, mis te taotluses olete kirjutanud. Sest kaaskiri ja taotlus peaksid ikkagi selles mõttes ühtima, et ei ole nii, et üks räägib ühest ja teine teisest täielikult. Nii, jällegi üks 30%-line kriteerium, mis mõjutab päris palju teie tulemust, on eesmärkide ja tegevuste sisukus. Kuidas te plaanite stipendiumi kasutada ja mis on eesmärk? Selleks, et te teaksite, kuidas te stipendiumi kasutate, peate olema ju eelnevalt ära analüüsinud, mis on siis teie nõrgad kohad. On selleks siis tõesti kommunikatsioon, avalik esinemine, mingitel juhtudel kindlasti ka arvutioskus, kuidas kaasata vabatahtlike ja mitte ainult arvuliselt, et siis on hea taotlus, kui ma hästi palju vabatahtlike üheks ürituseks juurde saa ei ole. Võib-olla ongi nii, nagu Mai ütles, et ma olen paar inimest juurde saan, aga need on väga võimekad inimesed ja nad tõesti aitavad mind sisuliselt, et ei peagi nagu seda numbrit niivõrd taga ajama, vaid seda tulemust ikkagi seda
nii , mille alusel te seda siis hindate , siis mis suureneb , väheneb , muutub ? Jällegi ei pea olema numbriline , ikkagi see sisu , et mis muutub . Näiteks kui te olete ka varem teinud väga kihvte projekte , aga justkui projekti numbriliselt , oi , ma olen kolm projekti , väga head projektid , aga te ei ole osanud neid näiteks kuvada , te ei ole , te ei oska kirjutada pressiteateid , vallalehte , te ei oska näiteks oma Facebookil või kodulehel sellest teavitada , siis tegelikult need projektid , mis te ägedalt teete , tegelikult kuidagi jäävad ju ainult teie või väga väikese seltskonna teada . Et võib-olla ongi teie see vajadus , et ma olen väga hea projektijuht , aga ma ei oska seda kuvada või oma kogukonda esile tuua , et kui ägedaid asju me teeme . ehk siis keskendu siis muutustele , et mitte ainult see number , vaid ikkagi see , et mis positiivset on nüüd parem . Millised on siis teie tulemused ja muutused kogukonnas endas , et kas , et see , et teie nüüd ise kasvate , aga kuidas te oskate ka seda viia sinna kogukonda ja kuidas see kogukond saab sellest kasu ja võimestub ? kindlasti ei peaks need teadmised , mida eestvedaja õppimas käib või ennast arendab , ainult tema pähe jääma , et see mõte ongi see ka , et ta viib need kogukonda ja annab noh , ühele-kahele-kolmele inimesele , kes hiljem muutuvad tema väga headeks nii-öelda noh , samamoodi ka eestvedajateks , et ka nemad oleksid võimestatud , et see teadmine ei jääks ainult siis selle eestvedaja enda pähe . tegevuskava puhul me juba rääkisime , et ärge või Kersti rääkis , et ärge sinna lugege ette oma külaühingu näiteks aasta traditsiooniliste ürituste kava , vaid ikkagi see , et mis te teha plaanite , kuidas te ennast arendate ja kuidas siis kogukonda seda oskust edasi siis viiakse . ja siis ikka ka elluviimise riskid ja nende maandamise võimalused  ja viimane kriteerium on siis koostöö kogukonnaga ja partnerite kaasamine . Siin on siis ka see küsimus , et miks valitud mentor on sobivam teie kui eestvedaja isikliku arengu toetamisel ja siin väga hästi ka enne toodi välja , et kui mentor ütles , et ta ise tahab ikkagi taotlusega või taotlejaga väga kursis olla , läbi rääkida , et kas ma ikkagi olen see kõige õigem inimene , et mina soovitan ka nagu Kerstin ütles , et võimalusel rääkida paari mentoriga ja leida siis enda jaoks siis tõesti see kõige sobivam , mitte ainult valdkonna pärast , vaid ka tegelikult ka isikute tasandil te peate sobima ja kui ei sobi , siis ju on tegelikult projekti käigus võimalik ka mentor välja vahetada , et ei pea tegema linnukese pärast seda tööd , see töö peab ikkagi olema sisuline . Siis on teil , kui teil on piirkonnas teisi kogukondi , tihti ongi organisatsiooni või asutusi , et rääkige ka sellest , kuidas te nendega koostööd teete , sest kui üks ühing tegeleb ainult iseendaga , siis see tulemus jääbki ainult sinna sisse ja ei ole nii-öelda , see tulemus peaks olema natuke laiapõhjalisem kui ainult enda kogukonna sees . Minu kogemus on see , et kui nõustama tullakse , siis öeldakse , et jaa , meil on nii tore teine kogukond seal kõrval , et on see pensionäride ühing või noorte ühing . Me teame üksteist , aga me ei tee koostööd , võib-olla on see koht , kus võiks just nende partneritega , tulevaste partneritega korraks maha istuda , küsida , et mis te arvate , et kas võiks teha edaspidi rohkem koostööd , kuidas me saame üksteisele rohkem kasulikud olla . ja seda ära kasutada , sest inimressurss on ikkagi kogukonnas piiratud ja kõiki tuleks ära kasutada väikestest lastest kuni kõrge eaga inimesteni välja , sest kõigil neil on oma panus anda tegelikult  siin võib siis kirjeldada ka seda , kuidas on koostöösuhted kohaliku omavalitsusega ja kui need on head või mitte head , siis kuidas seda head koostööd jätkatakse , võib-olla planeeritakse muuta , võib-olla kutsutakse valla esinduskülaseltsi seltsi vaatama , võib-olla nad ei olegi kursis , mis te teete , kui hästi te teete . Võib-olla teil on väga head suhted , nad on väga hästi kursis , et siis võite ju kirjeldada ka seda , et mida te juba teete
kahepoolset . Et kuna iga suhtlus on kahesuunaline , siis noh , ei saa olla ainult vastus see , et okei , et meie oleme ainult püüdnud või et vald üldse ei tule kaasa , et äkki siiski kuskil on mingisugune konks , miks need suhted on sassi läinud . nii . ja siis viimased , et analüüsige , kuivõrd mentori ja teiste osapoolte kaasamine väljendub siis sisukates tegevustes . ja nii nagu enne sai öeldud , linnukese pärast ei ole vaja kaasata , tähtis on sisu . nii , kui siis teie projekt on käinud sisulises hindamises , saanud siis kolmelt hindajalt oma hinded , siis toimub , kõik teised taotlused on ka hinnatud , siis toimub hindajate töökoosolek . ja seal koosolekul arutatakse läbi siis kõik sellised taotlused , kus kõrgema ja madalama hinde vahe on suurem kui 25 punkti , ehk siis KÜSK on andnud võimaluse , kui kaks hindajat on mingil põhjusel saanud aru väga erinevalt ühest taotlusest , koha peal läbi rääkida , et miks see erisus on tekkinud , võimalusega muuta hinnet , siis kui kahe kõrgema hinde keskmine ületaks taotluslävendi või siis kahe hinde pärast jääks ta justkui alla lävendi , et on võimalik läbi rääkida , et äkki on ikkagi millestki kas valesti aru saadud või vastupidi , jah , me ikkagi oleme õigesti aru saanud ja see projekt on võrreldes teistega ikkagi palju nõrgem . ja läbi vaadatakse kõik siis need taotlused , mis siis kuuluvad rahastamisele . ehk siis on ületanud lävendi ja stipendiumiks toetusraha jagub . küll on aga siis lävendiks koondhinna 70 punkti , et isegi kui jääb , on ju Kerstin nii , et kui jääb raha üle , siis alla 70 punkti taotlusi siiski ei rahastata , ehk siis eesmärk ei ole mitte see raha ära jagada , vaid eesmärk on anda ikkagi toetust neile , kes on tõesti selle projekti hästi teinud ja suudavad ilmselt ka seda väga hästi ellu viia . nii , kui ei saanud toetust , ei ole vaja püssi põõsasse visata , te saate tagasiside , mis teie projektis jäi pisut vajaka , mis oli hästi . kindlasti lugege need kommentaarid läbi , oodake järgmist aastat , valmistage ette , leidke hea mentor , tehke kogukonnaga juba ette koostööd hästi palju , et kindlasti proovige uuel aastal uuesti , ei pea sellepärast nukrutsema , et see aasta ei saanud , sest ärge unustage , kui toetust saab ainult nii vähe inimesi üle Eesti , siis ei ole hullu , kui te jäite seal joone alla . see tõesti nagu annaks ju kõigile eestvedajatele , aga noh , lihtsalt puhtrahaliselt ei ole see võimalik . nii , aga siis ma räägin seda ka , et kust te saate abi küsida , et Eestis on selline võrgustik nagu maakondlikud arenduskeskused , kus töötab 160 töötajat , tegeldakse ettevõtjate nõustamisega , haridust , terviseedendust , kõik , mis muu  aga igas maakonnas on siis ka vabaühenduste konsultant , kes võiks olla siis esimene lüli teie ja KÜSK-i vahel . et Eestis on neid 19 , natuke rohkem kui maakondi , nõu saab küsida ka siis vene keeles ja on ka inglisekeelse nõustamise võimalus teatud maakondades . siin on siis kõik need asutused , kes kuuluvad võrgustikku , enamasti on nad siis arenduskeskused või arenguagentuurid , aga on ka teiste nimedega , aga põhimõte on sama ja kõik need inimesed igas maakonnas on siis inimene , kelle poolt võite pöörduda . meie pakume siis selliseid teenuseid , et need on tasuta eestvedajate inspireerimisest , MTÜ asutamisest ja lõpetamisest siis kuni erinevate projektitaotluste konsulteerimiseni ja minu endal on küll nii , et projektitaotlused ongi põhiline , millega ma tegelen . mina soovitan , kui teil on mõte kandideerida eestvedaja stipendiumi peale , siis tehke see kõne oma maakondliku arenduskeskusesse vabaühendusele , rääkige oma mõte kohe alguses lahti , kas see tegevus , kas need kulud , kas see kõik on nagu okei
seejärel tegeleda edasi ja kui juba taotlusvorm hakkab ilmet looma, siis kindlasti saata ka lugemisse. Et see on tasuta võimalus täitsa teie jaoks võõral inimesel, kes aitab teil taotluse läbi mõelda ja kirjutada nii palju selgeks, et komisjoni liige, kes teid ju ka ei tea, saaks aru, mis te teha tahate ja kui ägeda tegelikult olete ja kui ägeda kogukond on. Sellised teenused me siis pakume. Ja soovitan veel, et kui on ükskõik, mis MTÜ-alane küsimus, siis meil on selline lehekülg nagu mtüabi.ee, kus saab otsida erinevatele küsimustele vastuseid. Siin on nõuande veebis. Ja kui te tahate siis konsultantide kontakte, siis siin on olemas ka küsinõu maakondlikud konsultantid, kus juures te ei pea küsima nõu oma maakonna inimese käest, kui te soovite, võite te seda teha ükskõik kelle käest ja võite küsida ka anonüümsemalt MTÜ abilehe kaudu. Siis läheb teie küsimus lihtsalt valvekonsultanti kätte, kes siis vastab teile. Nii et pöörduge julgelt. Meie oleme väga abivalmid ja püüame igate pidi, et te saaksite ka toetuse. Nii, aga siis minu poolt kõik. Siin on siis veebileheks küsk mtööabi.ee ja kellel on siis soovi või vajadus, siis ka arenduskeskus.ee või teie maakondlik arenduskeskus. Aitäh, on küsimusi. Meil on üks küsimus vahepeal tulnud selle kohta, kas me eelistame väljaspool suuremaid keskuseid tegutsevaid kogukondi eestvedajaid. Vastasin ka, et kindlasti ei eelista. Ja ülevaadet, kes on saanud stipendiumi, on meie kodulehel olemas. Neid on nii Tallinna linnast kui erinevatest väikestest kohtadest, et kõik on selles mõttes taotlemisel võrdsed. Aga jah, teil on nüüd veel võimalik küsimusi küsida. Aga tundub, küsimused et... tulevad töö käigus, nii et ja. Pöörduge julgelt, leidke endale üks vahva mentor, pöörduge nõustajate poole ja Kerstin on ka alati olemas, kes vastab küsimustele. Nii. Just, ja salvestuse paneme siis kodulehel järgmisel päeval alguses üles slaidid ka ja vaadake taotlusvormi, lugege statuuti ja küsimuste korral võtke siis meiega ühendust. Aga aitäh ja siis juba kohtumiseni mõnel teisel korral. Tuli küsimus kuludokumentide aruandlus. Aha, kuludokumente aru, kuludokumente me ei küsi. Nagu te nägite, taotlusvormis ei ole ka eelarve kohta. Küsime aruandluses ka, palume teil kirjeldada, mis sai tehtud, mis sai mitte tehtud. Et meil on statuudi järgi küll õigus nagu iseenesest küsida, kui me tahame midagi täpsustada, aga siiamaani me seda tegema ei ole pidanud, et me üritame käia ka võimalikult paljudel stipendiaatidel ka külas, et tuttavaks saada, näha teie kogukondi, et siis me seal juba saame ka nagu ülevaadet teie tegevustest. Eestvede vanusel ei ole tähtsust, oluline on siis see, et on täisealine, et alates täisealisest kuni siis kui kauaks kõige elab. Ja nii, üks küsimus veel. CV eestvedajana või üldse, et see peaks siis olema selline CV, mis annaks hindajate ülevaad, et kes te inimesena olete ja kuidas te siis seal kogukonnas tegutsete, et seda kogukonna osanda on nagu raske sinna juurde võibolla kuidagi lisada ka midagi siiski. Et üldse, et CV, mis annab teist kui sellisest heast eestvedajast ülevaate. Eesmärk ühe lausega. Eesmärk ühe lausega võiks olla ideaal, mida konkreetsem tulemusele sõnastatud eesmärk, seda parem, et see, siis see on nagu kõigile üheselt aru saadav, et kui see läheb seal väga pikaks jutuks, siis tihti juhtub see, et igas lauses on eraldi eesmärk ja lõpuks siis jääga aru, mis teie põhieesmärk siis selle stipendiumiga saavutada on. Kuna seal on 250 märki, siis see piirab ära, ehk siis Üsna lühidalt. Ja, et eesmärgi sõnastus tegelikult juba annab väga palju teavet selle kohta, milline ka taotlus on. Et kui eesmärk on konkreetselt sõnastatud ja aru saadav, siis enamasti on ka taotlusvorm samas stiilis.
siis vist on kõik . Et aitäh ja kohtumisteni .